Ija Akashvani Itanagar, anyi June let ma nyi 8 tarik Hombar, irumakem wancho ka ho apa hi phale Manchui Jami khame. Akashvani e anyi rangpuli ban ngui ke apon asang le shom le. Indian State Broadcasting Service leke man All India Radio, AIR le 1936 rangpo ma June 8 to anyi ke ning ke to ache le ring ke chang ke haya phai ma AIR angke chu tai le 1956 rangpo ma Akashvani le ale ke chang ke. Atha Akashvani e chaika languages charam bo ma dialects hota punyi arok ma le hoga puli ban ata station makhang e ho le India angke thampuli ban achat khanak nu e atat apa angkap le moksa le ngole. Akashvani angke External Services Division e chawan nu ma India chaika hota desh to jau o le mokna. AIR angke News Services Division, NSD chi makhang e hale Bahujan Hitaya Bahujan Sukhaya leke ka mik tema hale chaika ho le rangnak rangngai ajang le mok le ngole. National Testing Agency, NTA e eya let chata to angot angke NEET UG 2026 re-examination hanpak ma exam city intimation slip bu ring le alai dua. Haya re-examination India ma hoga punyi ban ata cities antole mi desh bu to chu banali cities ma le chamtu 2 baji makhanga hansong 1 baji 15 minutes pongkap le pen hiya paper mut ma ra angko ai. NTA chi makhang e haja exam intimation slip, admit card chi chang le candidates bu e ma ang examination center ojong city ma pha poi le na ching la lan lan le ko vai le ngai le. Me aram to hale medical courses ano ang ka han pak ma angot ke NEET UG paper leak chai ka lai le mop sat ke khoma me banani to rat vat ke chang ke. Haya ba ma CBI chi makhang e tik to la ngo tan tai le. Prime Minister Narendra Modi anyi len ke rangban anyi ba ma government chi makhang e man mi shun mi khanak nu han pak ma sat mot tempang mok to poi le ngai le. Hale social media ma chi e mat mi shun mi tham phan amai ko ang le mok ke mot li sat li India e pang vai ngan ang kap dua le ho le. Chi e Antyodaya khang e government rong chu dong ko boma mai kali phan chu na mai ko le khat le arong le ngo ke jau le ho le. Arunachal Pradesh ma mani Department of Sports and Youth Affairs chi makhang e Arunachal Cycling Association, Sports Authority of India boma My Bharat phai Assam la le cycling rally chu atu aja le World Bicycle Day le shom le. Haya rally to Sports Minister Kento Jini e MLA Chau Zingnu Namchoom hiya Mutchu Mithi ni phai tam le phum ram ke boma hale rap le ham le. Jini e cycling khanak changcha rong ma chu maipu ha boma rangvin na han hiya phau sui tu chu chipo kuli chang pu le van le. Pedals Towards a Healthier and Greener Future khama hale atu aja ke ma legislators tham, officials, cyclist boma ma changcha saksai angke thamphai le tam le ham le. Itanagar Women Police Station ma Vanlamsaikha Lainot shishi shikobu khosan angke boma maike khanak ang achang angke bama awareness program atu aja ke to Lainot nausam bu Dera Natung Government College, Amity University boma Don Bosco College angke le hakwak le. Hayama police officials bu e Emergency Response Support System, ERSS 112, horan ringke criminal wanlam, shikobu legal rights, POCSO Act boma Emergency Helpline Services bu bama levan lako le. Haya boma Lainot nausam bu to phanma dongkali hiya chimok kali satmot to tamok le ransai ke boma tataning ke sikngan tuitai yang tai chu PILs, RTI application boma writ petition ning ke makhang e TikTok ko le ka le. Spear Corps khang ke Indian Army's Spearhead Division e Project Nav Bharat khama Likabali ma Youth Empowerment Program atu aja ke to Likabali boma haya horui to ke Silapathar angke le Lainot nausam antole master bu le honyi punyi ban phai chu salu le jau hak le. Hayama Lainot nausam mongma desh khosan angke mongte na dong le Indian Army wanlam hom mot li sat li bama le tunma ngai le van ko ke boma documentary chu ahole. Anyi Central Board of Secondary Education, CBSE chi ma khang e Class 12 Examination 2026 verification hiya revaluation hanpak ma le application window eya let 2 tarik ma khang e manyi 8 tarik kap le dap le moksa pu le hole. Haya ba ma answer books lakaram yachat phai chu salui ku hanpak ma ho ka khama lakta yat puram motho e to la doa. CBSE e homchi khang e pangnu mot wek chau tha le mokang le arong le ngo tai pu le hole. Habo ma Itanagar ma Clock Tower area ha to auto rickshaw driver langang le tung ke khoma Itanagar police e rangsa achat ngui lo ke mihwak ta khak le. Hale haya mihwak e tung le le June arok to chai ka ko ke khoma rangnak e lam le khak le. Haya ba ma TikTok e ma haya ni mo ni wai auto drivers ni chang ke chai pha ka la ke hosuk ma mihwak ta e chang e yau te le ko ke chang a le hole. Hale bot kap ke mihwak hingham to tham dawa. Anyi ka ka ho iwai.